Bacut lôn perkenalkan nyang bahwa nyang peutamong PT Best u Aceh pertama, nyang peutamong PT Best u Aceh pertama, yaitu gurée ulôn tuan. Gurée ulôn tuan, yaitu Abati Zikri, nyang susun Irsyadul Muhtadi. Itu gurée ulôn tuan di Dayah Darul Muta'allimin, di Dayah Darul Muta'allimin Samalanga. Ketua Umum Dayah Darul Muta'allimin Samalanga, yaitu Abati Zikri pada masa awai, lôn nyang merupakan gurée, geuajak lôn awai lam PT Best nyoe. Hana mungken. Sudah sah, Pak beliau. Geuajak lôn sang habéh watée sekitar 3 buleuen na. 3 buleuen. Cuma na bati hana peusang-peusang keu lôn. Geudeupu intan. Geupakat sabe-sabe, hana tem, lôn peugah lôn peue nyang MLA, peue nyang nyoe, peue nyang jéh. Sabe-sabe lôn tulak. Maka wajar-wajar kejadian ureuëng droe dan prospek ureuëng tulak lé pun wajar-wajar. Karena leader yaitu ikut gurée. Iban bu meunami ni pula. Jadi lama nyan, 3 buleuen na leubeh kureueng geujak lôn tiep uroe tiep malam lôn peugah sabe-sabe, hana maté-maté. Akhé jih putra geukheun malum. Meunyoe droeneuh bergabung, droeneuh ék mantong, lôn ék mantong. Kheun maté. Rot nan keuh hana pat elak lé, ka keuh bergabung. Setelah lôn bergabung dalam misi BTMS, baru lôn pelajari. Maka wajar-wajar saudara geutanyoe nyang di luwa han jibergabung karena gohlom dipelajari. Setelah dibergabung baru dipelajari, meunan kejadian. Maka meunyoe gohlom dibergabung han dipelajari. Maka jika na saudara kiban cara dijalankan di PT Best nyan, cara jalankannya gabung. Setelah gabung tapandu. Arti jih beutôi-beutôi baru dipelajari apabila ka lheueh daftar. Bak soe daftar? Bak ureuëng droeneuh nyang na di sinoe. Ureuëng Aceh geudaftar bak ureuëng droeneuh nyang na di sinoe. Pakon? Jika geudaftar bak ureuëng droeneuh nyang na di sinoe, nyan ureuëng droeneuh neubimbing ureuëng nyan dan juga lôn sendiri ikut pandu. Tim tanyoe nyang na di Aceh na tapeugét panduan, na tapandu, na tabimbing. Setiap minggu na tapeugét bimbingan khusus kepada tim-tim nyang na, nyang bergabung di bawah tim Aceh, nyang di bawah tim, nyang di bawah Seuramoe tim. Ya, insya Allah. Ya. Maka, inoe nyang pertama Abati. Abati merupakan ureuëng pertama PT Best. Ureuëng droen ka neucok-neucok riweuet Pajero donya. Ka neucok riweuet Mobilio. Ka na penghasilan puluhan juta per buleuen. Nyang pertama phon nyoe pat. Nyoe eyang geutanyoe, nenek moyang geutanyoe. Ya. Nenek moyang geutanyoe lam PT Best. Alhamdulillah, Abati ka meurumpok Mobilio. Ka na riweuet, ka na hasil, alhamdulillah. Dengan izin Allah. Maka, di mana pun berada, yang ingin bergabung bersama Abati, meurinah, luar biasa. Maka, jangan ragu-ragu, bèk ragu-ragu, bergabung bersama Abati, insya Allah, tabimbing bersama dan bergabung bersama geutanyoe. Insya Allah, siap tabimbing, siap sukses bersama. Kali nyoe di Aceh, neubri lé Allah di bawah bimbingan lôn tuan, dengan izin Allah, 38 boh Mobilio nyang ka tumboh. Kemudian sekitar 120 Mobilio, oh, Honda. Dan juga leubeh kureueng limong boh Pajero, rumoh baroe saboh. Insya Allah, sithon nyang akan datang, ureuëng-ureuëng droen mandum dan nyang baru bergabung bisa juga sukses dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya lôn turi Abati. Toh Abati, toh ureuëng tamong u Aceh banyak. Ya, Abati gurée lôn tuan ni. Gurée lôn tuan Abati di dayah. Nyang peuet-peuet ié teuh saboh geuh nyan. Ya, gawat cerita lôn Abati. Sigoe pernah, nyang peugah, ciri mirah, itu nyang bagian ciri wateue, wateue tu. Sigoe lumpéh, ya, mak ada lumpéh mah. Saboh tabrak udah saboh. Waduh, pulang lagi ke dewan. Ya, maka lam hal nyan, insya Allah, nyang gurée lôn tuan nyang bak phon Aceh, hana penipuan. Hana penipuan, di sinoe neubri lé Allah berkah, go berkah, no riba, go Baitullah. Bergerak, maju dan sukses. Insya Allah. PT Best, go berkah.